chaŋla ni polo chuɣu ma daa yili ka kuŋ ti ŋme ni wata waɣisi n-kabi. O dabisa dali daa bala. N suhu daa chaŋ ti kpɛrila di tayiɣisigu ni, ka n kabi so duu ka kpuɣi. Bee ka n kuli n di liɣiri tim n-nyɛri liɣiri maa. N yili ku ka yuli bɛ yɛn booni ma o daa lu. N gba liɣiri tim yuli n-di yɛn bala o daa lu. A ku salima o daa lu ka n tooi chɛ a. O daa lu ka n tooi chɛ. Bipuɣimbila ŋun be o sɔrili ni yi zaŋ o ka ti ŋmani ti yaanima laa ka yi ku yɛn yi daariziki yaa n-ku yɛn puhigira. Ɛɛ di bi yaɣi ti bi lahi yɛn wum waazu yɛn ti bi afa na sa a ka hankali. Baji ŋɔ maa a mi bɔri li mi? Nanzu a chaɣ ma chɛ kuma baji ŋɔ ni ŋme n-tahi dam. Baji maa kana. Di mi ni yɛn kana maa yaa, di bi kana yiŋa, di chaŋla dee afa na sam yiŋa. Niriba ayi yi chaŋ bukaata tibu, yino zuɣu yɛn dumi gari yino. Di tooi bela, yin wum yɛtɔɣ shɛli yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ti bua jɛmiya, ti mi bi su tiŋa. Lala n-nyɛ li. A kpɛna yi ŋɔ ni a ti yɛli yɛtɔɣ yoli n-ku n bua mi zaa n-nya binshɛɣu din yɛn niŋ. M pahi n duɣuri zuɣu. N ku pahi n duɣuri zuɣu. N kamina ni n ti chɛ ka a baŋ ni mani n-ka yiŋa ka a daa ti liri m ba maa. A chɛ kpe ni yaa. A ŋmɛla ʒiri ʒiri ka a Yaa ku lahi yaagi a noli n-yɛli yɛtɔɣa duɣu duu ŋɔ ni. Di saha ti gba producer ma maa bee wula ka producer m-be o ti gba producer m maa. Anisa, ŋmɛmiya, ŋmɛma, ŋmɛma, kaki, ŋmɛma. Aka yam, ee isi tɔn. Ok, guliya ma nimaani n kanna n na bin zo maa escape ya marafa mi ka n sani. Ka n kuyari ni alahaji maa alahaji ŋuni. Ni o yuli m-booni Alahaji Zimbu.